Está. Hola niños, hoy vamos a aprender algunas palabritas en español. Aprenderemos de la naturaleza, nature in English. Veamos. What is this? It's the sun, right? Español, sol. ¿Puedes repetir sol? What is this? It's a flower. Flower in English. Español, flor. Es una flor. What is this? The wind. En español, viento. ¿Puedes repetir? Viento. What do we have here? The clouds. A cloud. En español, nube. Nubes en plural. ¿Puedes repetir? Nubes. Uh-oh, the rain. Now it's raining. After the clouds, we always have rain, heavy rain. En español, lluvia, lluvia. ¿Puedes repetir? Lluvia. Oh, the rainbow, beautiful rainbow. En español, arco iris. Es un arco iris. Water. En español, agua, agua. Our beautiful tree. En español, árbol, árbol. Es un árbol verde. And then we've got leaves. You see the leaves? Different colors of leaves. Hojas. Esta es una palabra un poco difícil para ustedes de pronunciar. Hojas. Y finalmente, snow. Nieve, nieve. Beautiful nieve. Espero que hoy os haya gustado la lección en español. Nos vemos pronto. Bye.